Kitai bela bela angkat lalu kitai deka besampi. Amen. Nyerah ke lemai tu ngagai Tuhan. Haleluya. Thank you Lord. Amen. Tuhan terima kasih ke pemanah nuan. Terima kasih ke pengasih nuan. Terima kasih Tuhan ke hadirat nuan. Jaku nuan madah dua tauka tiga iku orang gempuru dalam nama nuan, nuan bisi dia begulai enggau sida. Nuan begulai enggau kami Tuhan ba tengah-tengah pengidup kami. Indah dalam dalam kami ke besampi Tuhan, oh hadirat nuan datai enggau luar biasa. Oh ba pengidup tiap-tiap iku kami Tuhan Jesus. Jesus nya mah kerinduan ati kami Tuhan. Iya nya tiap kali kami begumpuru, tiap kali kami begelumu dalam nama Nuan. Nuan ngayan ke mulia Nuan. Nuan ngayan ke kekudusan Nuan. Nuan ngayan ke kuasa Nuan Tuhan Jesus. Lalu nya ti ngasuh pengidup kami. Oh iya ti lama nadai agi, iya ti baru udah datai. Lalu Nuan deka ngangkat nyungkak ke kami enggau lebih agi. Lalu ngemai kami masuk dalam kekudusan Nuan, masuk dalam hadirat Nuan, masuk dalam oh Jesus pengasih Apai. Lalu kami deka ngasai ke pengasih Apai ba pengidup kami. Haleluya. Nya mah pengidup kami. Inah lemai tu Nuan ngingatka leka jaku ba Isaiah. Isaiah 62. Lebuh Tuhan ngelawa kita iya meri transformation datai ba pengidup kitai. Ba 62 bisi tiga iti transformation. Bisi tiga tiga iti perubahan ti teketara enda nyadi disebut Allah Taala dia. Nombor satu bejaku ke pasal transformasi ba spiritual kitai, ba pengidup rohani kitai. Reti laku jaku nya kerinduan kitai, pengerindu kitai ngagai Allah Taala indah betambah agi. Pengawas kitai ke Tuhan indah betambah agi. Lalu kedua bejaku ke pasal social transformation. Pasal pengidup kitai diubah. Lalu yang ketiga bejaku pasal transform ekonomi transformation. Reti leka jaku nya indah nama-nama utai ti nyadi dalam disebut ekonomi nya nyadi ke deka diberkat Allah Taala. Ba tanah tanah nyadi ami. Ba menua nama pengawa ti dikereja deka mujur dalam ekonomi. Lalu tu mah kerinduan ati kitai dalam sampi kitai malam tu. Kitai deka meda revival nyadi. Revival ba pengidup spiritual kitai. Orang ti bedau nemu Tuhan deka dilawa oleh pengerindu Allah Taala. Orang ti bedau nemu Tuhan deka nemu Tuhan. Nadai utai ulih ngikat sida iya. Nadai utai ulih ngikat sida iya. Lalu siti dak mega disampi kitai dalam transformation tu. Laban baru-baru tu bisi mega utai didinga. Indah kuasa pemetang ngaga terempu masuk ngagai gereja, masuk ngagai gereja. Ya, chun-chun leka jaku Tuhan madah sida iya ngena baju Bedus tang ati serigala. Lalu kitai besampi kekudusan Tuhan. Yes, hadirat Tuhan, mulia Allah Taala. Muai nama utai ke kumai serigala nya. Lalu awak ke bedus ti tulin. Iya ti ninga suara Tuhan. Yes, bedus ti lansik ninga suara. Pastor um, Domba Agung Gemala Agung ba John 10 Gemala Agung Haleluya Jesus tu sampai kami Tuhan Tu sampi kami pengingin ati kami Tuhan. Awak ke revival terus nyata nyadi ba menua kami. Revival nyadi ba menua Kuching. Ba gereja tu Tuhan Jesus. Lalu utai ti besai nyadi. Hadirat Tuhan datai ba endur tu. Nya ti meri pengidup kami transform ba pengidup rohani kami, ba pengidup sosial kami, lalu ba ekonomi menua kami. Oh, haleluya. Dalam nama Jesus. Amen, Lord. Ku bawa hatiku penyembahanku Ku semakin berkurang Yesus makin bertambah Ku bawa hatiku Penyembahanku Ku semakin berkurang Yesus makin bertambah Ku bawa hatiku Penyembahanku Ku semakin berkurang Yesus makin ber Kami bawa hati Ku bawa hatiku Penyembahanku Ku semakin berkurang Yesus makin bertambah Mengikut Yesus Mengikut Yesus Itulah kesukaan hatiku Ku lepas aku untuk mengenal kehendakmu. makin berkurang, Yesus makin bertambah. Ikut Yesus, mengikut Yesus, itulah kesukaan hatiku. Ku lepas semua hakku untuk mengenal kehendaknya di hidupku, mengiring Yesus, itulah kesukaan hidupku. Yakin hanya mampu jadikanku hamba yang berkenan selalu. Yang Anugerahmu Tuhan, anugerahmu Bapa. Semakin berkurang, Yesus makin bertambah. Semakin Yesus makin bertambah, Semakin berkurang, Yesus makin bertambah. Kau Semakin berkurang, Yesus makin bertambah. We want to be just like you. Semakin berkurang, Yesus To makin be more like bertambah, you. semakin To be more like you, Jesus. We wanna be more like you. We wanna be more like you. Semakin Oh, more bertambah. of you and less of me, Jesus. Oh, more of you and less of me, Jesus. Semakin bertambah Oh, mengikuti Yesus makin bertambah, ku semakin kurang. Semakin More bertambah of you and less of me. Semakin berkurang Yesus makin bertambah. Semakin berkurang Yesus makin bertambah, Bertambah semakin berkurang. Yesus makin bertambah. Mengikutiku semakin berkurang, semakin berkurang. Kau Yesus semakin bertambah. Oh, ku Kau kekuatanku Tuhan. Serupa dengan gambarmu, serupa dengan gambarmu, Jesus. Sucikan kami, kuduskan hatiku, Tuhan. Bentuklah Serupa dengan gambarmu. Bentuk hatiku, bentuk hatiku selalu. Biar ku menjadi ciptaan, biar ku menjadi ciptaan baru, bebas dari semua yang jahat, serupa dengan gambarmu. Sucikan ku, kuduskan hatiku Tuhan. Kudus, kudus. We sing pulihkan, pulihkan, pulihkan hatiku dengan kasihmu. Yesus, bentuklah, bentuklah, bentuklah hatiku jadi seperti, hatiku jadi sepertimu. Kekudusanmu, kekudusanmu memenuhiku. Tuhan, ini rinduku, Tuhan, ini rinduku. Kekudusanmu, kekudusanmu memenuhiku. Tuhan, ini rinduku. Ubah hatiku, ubah hatiku seperti hatimu, kudus berkenan bagimu, bagaikan emas yang murni. Bentuk hatiku selalu. Biar ku menjadi, biar ku menjadi ciptaan baru, bebas dari semua yang jahat, serupa dengan gambarmu. Sucikan ku, kuduskan hatiku, Tuhan. Ubah hatiku, ubah hatiku seperti hatimu, kudus berkenan bagimu, bagaikan emas yang murni. Bentuk hatiku selalu. Biar ku menjadi ciptaan baru, bebas dari semua yang jahat, Serupa dengan gambarmu. Sucikan ku, kuduskan Sucikan ku, sucikan ku, kuduskan. Sucikan kami, suci Sucikan ku, kuduskan. Sucikan, sucikan Sucikan ku, ku, kuduskan hatiku, Tuhan. Bebas, bebaskan ku Tuhan. Jadikan ku sepertimu. Oh, jadikan sepertimu Bapa. Serupa dengan gambarmu. Serupa dengan Masmur 51 Nuan beguna ke pemenal enggau ati ti lurus. Nya alai isi mah runding aku Tuhan enggau penemu dalam ti datai ari Nuan. Buai, buai dosa aku lalu aku deka nyadi tuchi. Basu aku, basu aku lalu aku deka nyadi burak agi ari seleju. Asuh aku ninga munyi pengaga enggau pengelantang, lalu taja pen nuan udah ngalah lalu ngeredakka aku, aku deka nyadi lantang baru. Gaga ati aku tuchi, gaga ati aku tuchi, O Tuhan, O Allah Taala aku, lalu simpan roh ti baru sereta taluk dalam aku. Pulai ka aku baru ngagai pengaga ti datai ari pengelepas Nuan, lalu asuh. Asuh aku rajin ngasika Nuan. Nya baru aku deka ngajar pasal Nuan ngagai orang ke bedosa lalu sida deka pulai baru ngagai Nuan. Hallelujah, Jesus. God bless you. Hallelujah, Jesus. Kasih Oh, yes, God. Hallelujah. Ya Tuhan, kami nemu ya segala makasih. Yes, hallelujah. Lebuh kami datai ngagai Nuan. Ngembuan ati ti tuchi, ati ti baru. Oh, ati ti udah ditebus Nuan. Tuhan, Nuan gaga meda kami. Nuan gaga meda kami tu digaga Nuan pulai baru ngagai Nuan. Lalu Nuan deka besemaya ngereja utai ti baru ba pengidup kami. Oh, ba bansa kami, ba menua kami, ba gereja kami. Tuhan, Nuan besemaya ngaga utai ti baru. Nuan besemaya ngaga utai ti besai agi. Oh, Tuhan, aku besemaya ngaga utai ke baru ke Nuan. Aku besemaya ngaga utai ti besai ti nadai kala peda Nuan. Tuhan, utai ti baru, utai ti besai, Utai ti enda kala dipeda kami. Oh, kami nadai pengalaman, nadai penau, tapi Tuhan nyendia utai ti baru. Iya benung ngaga utai ti baru. Tuhan, kami nyendiaka ati kami. Oh, mata roh kami tebuka meda utai ti baru ti benung digaga Nuan. Oh, haleluya Jesus. Oh, yes Tuhan, kami besampi dalam nama Jesus. Oh, iblis nadai bekuasa nutup mata kami meda utai ti disediaka Tuhan, utai ti benung digaga Tuhan, lalu utai ke terus deka dikereja Tuhan nengah gereja Nuan, nengah tubuh Nuan ti udah digaga baru, nengah tubuh Nuan ti udah, oh Tuhan, dikangauka Nuan, ditempa Nuan, dilatih Nuan, disikap Nuan, lalu udah dijuk kena muliaka nama Nuan siku aja. Tuhan, oh malam tu kami nyambut utai ti baru ti disediaka Tuhan. Tuhan sanggup, Tuhan sanggup melakukan perkara yang besar. Tuhan sanggup, Tuhan sanggup melakukan perkara ti baru. Tuhan sanggup melakukan perkara yang luar biasa. Malam tu Tuhan, kami bersedia nerima utai ti baru, utai ti besai, utai ti udah disediaka Nuan ngagai kami. Kau kami arap enggau pengarap ti bisi kami ba nuan Tuhan. Kami nyambut nya. Kami arap, kami muai ati ti enda arap, muai ati ti kakang tapi kami pechaya aja utai nya nyadi ba gereja nuan, ba tubuh nembiak nuan, ba pelayanan kami ba CBC tu. Yes, haleluya. Tu kami Tuhan datai ngagai nuan. Oh nyembah nuan, muji nuan, ngenjukka pengidup kami ngagai nuan. Haleluya. Ati kami andal, ati kami gaga laban Tuhan benung ngereja nya. Lalu kami datai ngemaruhka diri nyambut utai ti disediaka nuan. Haleluya. Jesus mengalir Roh Kudus lalu iring kami ngagai peneka Tuhan ti baru. Amen. Haleluya. Ngasi ke nuan Tuhan Jesus. Ku kata ke jaku nuan siku aja. Kalau nuan kai nuan siku. Satu Korin ayat 12 ayat 12 empat. Nyadi pemeri endang mayuh macham tang Roh Kudus siku aja. Pengawa dikereja endang mayuh macham tang Tuhan siku aja. Jalai ngereja pengawa endang mayuh macham tang Allah Taala siku aja ke meri penau ngagai genap iku orang kena sida ngereja pengawa. Siku-siku diberi tanda kena mandangka Roh Kudus ke penguntung semua. Siku diberi ulih roh nya penemu dalam, lalu siku diberi penemu ulih roh nya mega. Siku diberi pengarap ulih roh nya, siku diberi pemeri ngeraika orang ulih Roh Kudus nya, siku diberi pemeri ngereja kereja ajih, siku diberi pemeri benabi. Siku diberi ngelala roh ngagai siku. Pemeri bejaku ngena mayuh macham jaku ti nyelai. Pemeri nyalinka jaku. Semua pengawa nya dikereja roh siku nya aja ke meri pemeri ngagai genap iku kitai. Kitai ngangau, kitai ngelaluka Roh Kudus lalu kitai mesti ka nemu nama pemeri Roh Kudus nya ba kitai. Semua ti ba ditu Tuhan udah madah tu meh pemeri. Tu meh kuasa Roh Kudus ke dipinta kitai. Aram kitai genap minta awakka setiap kitai bisi pemeri tu. Gereja kitai, kematangan kita sentiasa meningkat. Tuhan kami setiap hari minta kuasa Roh Kudus Nuan. Kami setiap hari Tuhan ingin melihat kekudusan-Mu, Roh Kudus-Mu bekerja Tuhan. Kami berdoa Tuhan awakka gereja tu Tuhan. Kami diberi pemeri-pemeri nya Tuhan. Kami diberi Pemeri ulih ngerai kurang Allah Taala. Kami diberi pemeri Tuhan ngena jaku ti nyelai Tuhan, ngelala jaku ke nyelai Tuhan, benabi Tuhan, mereti ke jaku ke nyelai Tuhan. Oh semua tai ke disebut ne nya tadi ngelala roh Tuhan. Oh Tuhan awakka kami Tuhan mai kami besampi tu Allah Taala. Tuhan kami bendar-bendar amat-amat Tuhan ngelalu ke kuasa Roh Kudus ba nuan. Lalu kami ka minta Tuhan awakka kami diberi kuasa nya Tuhan. Oh Tuhan awakka setiap kami ditu Allah Taala siku-siku kami diberi nuan kuasa Roh Kudus Tuhan. Oh awakka bala ke benabi ulih benabi ba ditu Allah Taala. Oh awakka bala ti ulih ngeraika orang deka bisi datai orang ti ulih ngeraika orang ba gerija tu Allah Taala. Oh iya ti ngena bahasa roh Allah Taala deka belagu terus muji nuan ngena bahasa roh Tuhan. Oh ti meri mulia ngagai nuan Tuhan ti meri pemanis ti meri madu ngagai nuan ti meri bau rengut ngagai nuan Allah Taala. Oh bala ti ulih ngelala ti nemu leka jaku nya Tuhan deka deka nyalin ke nya Allah Taala deka nyalin ke nya Tuhan kena ngemulia ke nama nuan kena meransang bala kami Tuhan kena ngangkat ke bala kami Allah Taala. Oh setiap ruang tu Allah Taala setiap bala ba gereja CBC tu enggau semua bala ti oh Tuhan ti ngelala ti bebendar Tuhan ti minta ti ngangau ti minta kuasa Roh Kudus nuan Tuhan deka bulih semua utai nya Allah Taala. Oh ke setiap kami ditu Tuhan menjadi sebuah gereja yang hidup Tuhan sebuah gereja yang oh dipenuhi kuasa Rohmu Tuhan sebuah gereja Tuhan Ukai kami mengejar miracle Tuhan Tang kami Tuhan diberi nuan Tuhan kuasa-kuasa Roh Kudus munyi ke disebut nuan tadi Tuhan. Oh Tuhan awak kami ngangkat Tuhan awak kurang mayuh datai berbondong-bondong Tuhan bersampi berdoa minta ngagai nuan awak kami upgrade kami Tuhan kami upgrade kami Allah Taala ari kuasa nuan Tuhan kami enda mengejar kuasa dunia kami enda mengejar kuasa dunia Tuhan tapi kami mengejar kuasa nuan Allah Taala laban kami ditu Tuhan deka muji nuan Tuhan deka ngangkat ke nama nuan Tuhan Deka nama nuan dibesaika Allah Taala, deka orang ngelala nuan, deka orang ti oh ti ninggalka nuan Allah Taala deka datai baru ngagai nuan Allah Taala. Deka orang ngasaika kuasa kasih pertama sida deka datai baru ngagai nuan Allah Taala. Iya ke lembau Tuhan deka diangkatka baru Tuhan, iya ke sakit deka digeraika Tuhan laban tu pemeri ti bisi ba kami. Oh awak lebuh kami tumpang tangan ngagai orang Allah Taala orang deka digeraika Tuhan dalam nama Jesus Tuhan. Dalam nama Jesus Tuhan kuasa nuan terjadi di gereja tu. Kuasa nuan terjadi ngagai orang ke ngiga nuan Allah Taala. Kuasa nuan terjadi Tuhan ngagai orang yang mendambakan nuan Allah Taala. Kuasa nuan terjadi Tuhan ngagai orang ti bisi pengarap Allah Taala arap ke kuasa Roh Kudus nuan. Oh ti oh ngasuh diri empu nadai agi Allah Taala tang Tuhan Jesus lebih agi Tuhan kami nadai agi Tuhan kami kurang kami kurang sekurang Tuhan tang kuasa nuan Tuhan ti besai ti dipeda ti didinga Tuhan. Oh Tuhan Jesus haleluya rabasatara bakare bare bare bare. Oh, Oh, kami activate kuasa roh kami Tuhan. Kuasa roh Tuhan Allah Ta'ala bisi ba kami Tuhan. Anang ngasuh kami lembau Tuhan activate nya Allah Ta'ala. Taala. Oh baka nya kami bagas ngereja pengawa dunia Allah Taala. Kami lebih belipat ganda agi Tuhan bagas ngereja pengawa kerajaan Nuan di surga Tuhan. Kena ngangkat ke bala kami Tuhan. Oh bansa-bansa kami bansa Iban Allah Taala ti bedau ngelala Nuan Allah Taala. Ti enggai ngelala Nuan Allah Taala. Awak ke sida dibuka mata enchela Allah Taala ngiga Nuan Allah Taala. Oh Tuhan Jesus angkat semua sida Allah Taala. Awak ke sida ngasai ke pengasih Nuan Allah Taala. Oh awak ke sida ngasai Tuhan kerendut penyayau Nuan Allah Taala. Oh tiang di dalam ketakutan Tuhan yang dalam kebingungan Tuhan awak kena meri damai ngagai kami Allah Taala. Oh rishata karasate dewa sandara karabasata rebera karashirera basata rebera kandara basidere. Oh Tuhan awak kena datai damai hari Nuan Allah Taala. Oh Tuhan awak ke sida ingat Allah Taala sida enda kediri Tuhan dan Nuan bisi enggau sida Allah Taala. Roh Kudus bisi enggau sida Allah Taala. Oh Tuhan kami ku meransang ke Tuhan awak ke setiap bala kami andal ke kuasa roh ke udah diripih ke Nuan deka diberi ngagai kami Allah Taala. Ti udah bisi ba kami awak kami activate nya Tuhan awak kami ngena nya Allah Taala. Oh haleluya Jesus, haleluya Jesus. Syirira awak kaya ke bagas lagi, bebasa roh awak ke lebih lagi Allah Taala. Yo kan oh kami ke melikun lagi ninga nuan Allah Taala. Semina datai ba nuan aja kami Tuhan oleh ngasai kuasa nuan Allah Taala. Oh awak ke tempat tu Allah Taala, syurga nuan Tuhan jadi ba tempat tu Allah Taala kami ngasai kami nyepi Tuhan. Yes Jesus, haleluya raba shandara bara. Oh haleluya. Siti peransang bagi orang tika ngena jaku Tuhan. Eh jaku nyelai. Kadang-kadang kita nak nemu nama tersebut kita. Aku terperansang hari sharing siku sister. Yang madah nuan nak faham nama tu bahasa roh. Kadang-kadang kita bila kita berdoa berulang-ulang-ulang kali kita rasa macam apa tergagak aku tu nama nak tersebut aku. Tapi sister tu madah bahasa roh nuannya nuan roh nuan sedang berdoakan orang lain yang memerlukan doa. So never stop to pray. Anang ngetu besampi. Kadang-kadang nuan ada nyo nak utai dekat desampi. Tak orang sekeliling nuan ari bahasa roh nuan. Nuan sedang berdoa untuk seseorang. Nuan sedang berdoa dalam roh untuk seseorang. Haleluya Jesus. Awak tu jadi keperansang ngagai kita. Terus ngena kuasa Roh Kudus kita. Kuasa roh mohon kuasa Tuhan. Haleluya Jesus. Sandara barakara basatara bara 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 bara. Terima kasih Jesus. Terima kasih Jesus. Oh, pujilah Tuhan. Shiri bara sandere ra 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 ra. Andalkan kuasa Tuhan. Andalkan kuasa Roh Tuhan. Andalkan kuasa Tuhan. Sindarakan Aku nadai lagi dan kuasa Roh Tuhan. Sandara ba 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 ba. Andalkan kuasa Tuhan. Andalkan nama Jesus. Andalkan Roh Kudus Tuhan. Andalkan jaku Tuhan. Sendiri rara sendiri Andalkan Tuhan Jesus. Sendiri rara bara ra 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 ra. Si shiri Roh Kudus. Penuhi kami. Kami datang Roh Kudus. Dalam Roh Kudus, penuhi kami. Ku rindu Kau selalu dalam hidupku. Allah Roh Kudus. Kau selalu dalam hidupku. Allah Roh Kudus, ubah hatiku, jadikan ku ku rindu hadiratmu. Ku sembah kudus, kudus, kuduslah Tuhan, dan ku sanjung Kau mulia, mulia bagimu Ku Tuhan. sembah, ku sembah Kudus, kudus, kuduslah Tuhan, ku sanjung Kau mulia, mulia bagimu Tuhan. Sembah, ku Sembah kudus, kudus, kuduslah Tuhan, dan ku sanjung Kau mulia, mulia bagimu Tuhan. Lebuh kita belagu lagu tu tadi. Sharing bisik meda. Nak jalan-jalan baka ati kita ngagai ati Tuhan. Ati Tuhan ngagai ati kita. Lalu lebuhnya jadi. Lebuh kekudusannya jadi. Dia roh, dia penghidup datai. Dia perubahan datai. Oh penghidup ya ti meri transformasi ngagai penghidup kita. Penghidup ya ti datai dari syurga. Ya ti meri penghidup penghidup ti penuh ngau pengelantang serta meruan dalamnya. Tuhan, nyak sampi kami, nyak megak pengingin kami, ya nyak awak ke tiap iku anak nuan, nak nyala-nyalah baka gama ke diberi nuan, ati kami, ya nyak rindu ke nuan, nuan datai ngagai kami, lalu kami berjantil ngau nuan, oh berjantil ngau nuan, lalu dia penghidup dekat datai dicurah ke nuan ngagai tiap iku anak ti ngangau ke nuan. Jakuk nuan madah Tuhan bak bub rom tiap iku orang ti ngangau, tiap iku orang ti datai ngagai nuan, sida enak lebu. Oh nama kebuah laban Tuhan, pemadas Tuhan, pemayak Tuhan, penghidup ti datai dari Tuhan, dicurah, diberi, dituang ke ngagai tiap iku orang. Oh ti ngangau kaya Jesus, terima kasih. Ya mah ti ngasuh revival terus nyata jadi bak tiap iku kami sikuk-sikuk bak gereja bak menua dini nul Tuhan. Oh dalam nama Jesus. Smell like you, look like you. Smell like you, look like you. Shalom Tuhan, damai Tuhan. Shalom Tuhan, haleluya Tuhan. Terima kasih Apai. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Roh Kudus penasihat agung. Ajar meh kami Tuhan idup diau ngereja dalam buah roh Allah tu Allah Taala. Suci roh jiwa tubuh kami Tuhan ngambika kami mereti firman jako Tuhan. Nemu kebenaran Tuhan. Hidup dalam kebenaran Tuhan. Bejalai melakukan kebenaran Tuhan ke pemai perkenanan Tuhan. Amin Tuhan. Terima kasih Tuhan. Kami ngemesai ngeninggi taat mulia ke ilahi sabda Tuhan. Ngambika kami nyadi orang beiman baka Ibraham ke bejuluk Apai Beiman. Kami rindu sayau kasih sereta takut Tuhan ngambika kami ulih baka David kering ketegal iman. Kami ka nerima kereja nitihka kebenaran jaku Tuhan ngambika kami ulih bejalai enggau Tuhan baka Moses ajih nyadi di mua kami. Kami ka baka iman Joshua ajih entudi belakang kami. Nya alai kami deka bekaul rapat erat enggau Tuhan ngambika sampi iman kami ulih nyadi nyata baka sampi iman Joshua ulih ngasuh mata hari ngetu di atas Gideon, ulih ngasuh bulan ngetu di atas Elion. Ketegal kaul rapat taat iman Joshua enggau Tuhan. Amin Tuhan. Terima kasih Roh Kudus. Ulih iman, dalam iman, kami andal, kami arap, kami ngadang penerobosan enggau berkat nyadi di dalam pengidup kami. Nyadi orang beiman, nyadi orang taat setia bekaul rapat enggau Tuhan baka Joshua. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Allah Taala. Terima kasih Roh Kudus. Nya alai kami deka amat pechaya. Kami ka nemu nama-nama leman utai ke enda kala didinga ba pending kami, nama-nama utai ke enda kala dipeda mata kami. Pia mega hal ke enda kala diperagam enggau diasai ba ati kami, pekara ke enda kala masuk pikir runding kami, pemeri rahmat, anugerah, hikmat, grace, kasih kurnia Tuhan ke penyaup tuju bisi kami nyadi nyata. Laban kebesaran Tuhan, kemuliaan Tuhan, keagungan Tuhan. Amin Tuhan. Haleluya Tuhan. Kami pechaya pengidup kami ukai semina dari dalam janji jaku Tuhan tang pengidup kami tu mah pengarap kami, tu mah pengandal kami, tu mah pegadang kami Tuhan. Kami pechaya, kami nemu setiap janji Tuhan udah digaga. Udah dikereja, sigi udah dirancang ngagai kami, sigi udah dirancang ngagai dalam pengidup kami, anak ti dipilih Tuhan. Diatu kami ka pechaya, kami ka nerima, kami ka ngasaika pengidup diau di dalam janji jaku Tuhan, sabda Tuhan, periman Tuhan. Taja saban hari kami napi penguji pelanggaran dosa, kami beterima kasih, kami besyukur atas pelanggaran-pelanggaran lalu mai kami terus rapat enggau Tuhan. Kami besujud besyukur di kaki Tuhan laban berumah Tuhan tu. Bebilik penayak penayak kami semampai diisi enggau buah Roh Kudus enggau Roh Kudus Allah Taala. Kami kering sepemanjai kami gerai diau begulai kami kering family kami family kami senang family family kami gerai amin Tuhan Tuhan kami Alpha enggau Omega Tuhan nemu Tuhan meda umat nuan. Anak nuan malam tu. Sekeda kami sakit isi, sakit tubuh. Sekeda kami charut runding. Sekeda kami kurang penatai pemisi, tekanan pengidup, penusah pengidup, tentangan hidup, charup pengidup, tusah rumah tangga, penusah anak, pedis ditapi kami. Nyadi menyadi kami pia mega kaban belayan kami. Kami pechaya sigi aja, satu aja Tuhan kami nemu. Nadai penusah, penanggul, penekul enda ulih diatur Tuhan. Jari Tuhan seruran datai. Ngelepaska kami ari penusah penyeranta penanggul ti nekul pengidup kami. Pending Tuhan lansik ningaka enggau sebana sampi kami maya kami datai jenuh bekaki Tuhan. Tuhan meh segala-galanya sumber ngatur pelan pengidup kami. Tuhan meri jalai berekat, matak pengelantang, penyenang, pengaya, pengeraja ba idup kami. Ngambika orang meda, orang nemu, orang ngelala Tuhan disembah kami idup, Tuhan disembah kami badas. Tuhan kami setia kasih sayau ke kami, Tuhan kami maha bekuasa, maha mulia. Kami ngengkahka sampi kami tu ba baruh kaki Tuhan, ba baruh kaki Apai. Kami pechaya enggau iman. Di kaki Tuhan bisi pertolongan. Di kaki Tuhan bisi ajih mereka. Di kaki Tuhan bisi pengelepas. Di kaki Tuhan bisi pengampun. Di kaki Tuhan bisi khidmat anugerah grace luar biasa dalam pengidup kami. Terus majak nyadi senyadi. Kami andal, kami arap, kami ngadang jari Tuhan bekereja di dalam idup kami. Tuhan mai kami, ngiring kami ngagai pemenang. Menang ngalahka penusah, menang ngalahka penanggul, penyeranta, penekur di dalam idup kami tu tasut tusut runding. Menang ngalahka pikir kami ke enda tentu ke charut. Kami menang ngalahka pengelemi. Kami menang ngalahka pengurang penimpang kami, pengingin tubuh kami. Kami menang ngalahka nafsu kami. Kami menang ngalahka dunia. Kami menang ngalahka tubuh kami. Kami nyadi pemenang ngalahka kuasa pemetang. Amin Tuhan. Tuhan beautoriti. Firman Tuhan, jaku Tuhan beautoriti dalam pengidup kami, bekuasa dalam idup kami. Jaku Tuhan ke tenggau kami, sabda Tuhan anugerah himat ajih kami, ajih grace dalam pengidup kami. Amin Tuhan. Terima kasih ke carrier salib Tuhan. Terima kasih ke tubuh darah Tuhan penebus kami, juru selamat kami. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Apai. Apai kami di surga, kudus meh nama Nuan. Datai meh perintah Nuan di dunya baka di surga. Beri kami sehari tu numas pemakai kami. Ampun penyalah kami Apai. Baka kami ngampun orang ke besalah ngaban kami. Anang ngasuh kami kena penguji, tang ibun kami ari penyai. Puji ka Apai, puji ka Anak, puji ka Roh Kudus. Terima kasih Apai, terima kasih Anak, terima kasih Roh Kudus ari mula kelia datai ke diatu lalu belama-lama iya. Kami besampi di dalam nama Tuhan Jesus Kristus. Amin. Semua Ari nuan Semua Semua ya Semua ya ari nuan Semua ya enggi nuan Semua ya ari nuan Semua ya enggi nuan Patut dimuliakan Nuan patut Tuhan Patut dipuji Patut dipuji Semua yang enggi nuan Patut dipuji Hallelujah. Jesus. Amen. Semua alang besi ngau pintu temaga udah dipecah. Amen. Hallelujah. We are free and free indeed. Kita yang amat bebas. Kita yang amat tamak ngagai utai ti baru. Oh, nadai utai ulih nagang kita agi. Jaku Tuhan madah, ya diau ba ati ti udah tuchi. Amen Jesus. Roh Kudus diau ba ati ti udah tuchi. Yes, pagi tu, malam tu, ngau belah maya. Roh Kudus diau ba genap iku kami. Kami nyambutnya, kami nerimanya. Terima kasih Tuhan. Laban semua alang besi enggau pintu temaga ti nyekat, ti nagang, ti ngelindung mata kami ngelama tu udah dipecahka, udah dibuka Tuhan, udah dialahka Tuhan. We are free, we are bebas, kami dilepas. Oh, nadai penakut. Oh, unlimited access to your presence. Hallelujah. Jesus. Kami gaga. Amen. Handicap kami. Oh, kami udah dilepas. Hallelujah. We are so excited, Lord. Jesus. Thank you. Terima kasih Tuhan. Kami nak diau dalam penjara lagi. Kami nak diau di belakang pintu lagi. Kami nak diau di bawah kungkungan lagi. Oh, hallelujah. Roh Kudus, roh pembebasan kami. Terima kasih Roh Kudus. Puji ke nama Tuhan. Dalam nama Jesus. Amin. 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 Oh, hallelujah. Aram datai ke mua magang. Yes, God. Come. Oh, hallelujah. Datai sembah. Yes, God. Lalu agak bulatan begitu. Oh, hallelujah. Raba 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 sini. Oh, hallelujah. Jesus. Karabakasi hallelujah. Amen. Oh, raba hallelujah. Sikarabakasi karabakasi. Thank you, Jesus. Oh, oh, hallelujah. Rabakasi karabalalalaya. Raba raba rabakasi hallelujah. Oh, yes, God. Aram, yes, karabakasi karabalalalaya. Raba raba hallelujah. Oh, hallelujah. Ya raba rabakasi. Kita baka orang ti pansut ari oh kota ti dikelilingi oleh besi ngau pintu temaganya. Tang oh malam tu pintunya udah dibuka, kita pansut. Oh kita nak dikungkuang, kita nak disimpan, kita nak dicil dia agi. Kita jadi orang merdeka, kita jadi orang bebas. Oh kita jadi orang tu dah dilepaskan. Oh kita jadi orang menerima Roh Kudus Tuhan. Oh nyala bala rasul sida yang muji nyembah Tuhan nadai penakut. Oh nadai utai dagang sida, nadai utai ngetu ke mulut sida ya. Nadai utai ulih tu. Oh, intermediate sia. Oh, oh yes ko raba ka sila lalu ya raba raba ka sila. Amen. Amen. Semua alang udah dipatahka. Semua kunchi temaga udah dipatahka. Oleh kuasa Roh Kudus Tuhan. Oleh kuasa Tuhan. Diatu kitai nyambut pengelepas. Diatu kitai nyambut pengelepas. Haleluya! Pengelepas iya ti muta, pengelepas iya ti ngejil, pengelepas iya ti nyumpah, oh pengelepas ari penyakit, oh pengelepas ari semua utai ti ngikat. Diatu kitai nerima pengelepas nya. Haleluya! Jesus, kami nyambut secara nubuat, kami nyambut pengelepas nya. Kami nyambut pengelepas nya, Tuhan. Haleluya! Nadai kuasa pengikat, nadai kuasa pengikat. Semua alang besi, semua alang besi udah dipatah ke magang. Haleluya! Oh, dalam nama Jesus kami bebas. Kami menang. Haleluya. Oh, haleluya. Terima kasih Tuhan. Tepian jari ngagai Tuhan. Haleluya. Amen. Amen. Ku menang, ku menang. Bisa lagunya. Ku menang di dalam Tuhan Yesus. Ku menang, ku menang di dalam peperangan. Ku menang, ku menang atas. Haleluya, haleluya, ku menang, ku menang. Ku menang, ku menang bersama Tuhan Jesus. Ku menang, ku menang di dalam peperangan. Ku menang, ku menang atas segala syaitan. Haleluya, haleluya, ku menang. Haleluya, dia bangkit. Haleluya, dia hidup. Haleluya, dia naik. Roh Kudus turun. Ku menang, ku menang, ku menang. Ku menang, ku menang di dalam peperangan. Ku menang, ku menang atas segala syaitan. Haleluya, haleluya, ku menang. Haleluya, dia bangkit. Haleluya, dia hidup. Haleluya, dia naik. Roh Kudus turun, Roh Kudus turun, Roh Kudus turun, Roh Kudus turun. Amen. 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 Pastor Andy, tutup dah sampai. Amen. Roh Kudus turun atas penghidup kita. Roh Kudus turun atas tiap iku. Oh, my revival, my penghidup ti meruan. Haleluya. Oh, haleluya Jesus. Apai terima kasih Tuhan Jesus. Terima kasih ke Roh Kudus Tuhan Tuhan. Ti balat ya diasai ke kami Tuhan Jesus. Bukan semina diasai kami dan bekerja dalam penghidup kami pribadi Tuhan Jesus. Indah ba balam menyadi kami Tuhan. Ti sama enggau kami besampi balam tu Tuhan Jesus. Apai terima kasih ya Tuhan. Ke Roh Kudus ti diberi Tuhan dalam penghidup kami. Awak ke Roh Kudus ya Tuhan Jesus. Terus Tuhan menyemarak ke penghidup kami ngemarak ke pengarap kami Tuhan Jesus. Indah apai terima kasih ya Tuhan. Roh Kudus Tuhan ngangkat ke kami. Lalu Roh Kudus Tuhan beri kami pemenang. Roh Kudus Tuhan Tuhan Jesus. Oh Tuhan, tinggal kami di dalam Tuhan kami lebih hari pemenang. Lalu di dalam Tuhan kami lebih hari semua utai. Laban Tuhan tinggal kami. Nya Roh Allah Taala ti bisik di dalam kami. Nya dekat uh, Tuhan Jesus. Nyaup kami Tuhan Jesus. Apai terima kasih. Indah pemulai kami rindu atau megak Tuhan Jesus. Apai kami terus ngasai ke hadirat Tuhan. Kami terus ngasai ke Roh Kudus Tuhan bertiup. Bak penghidup kami. Tuhan lebuh kami uh, belemati ke jaku Tuhan. Bayak bak rumah bak dinindo. Lebuh kami bersampi. Spend time masa ngau Tuhan Tuhan. Apai awak ke Roh Kudus Tuhan terus bekerja. Terus mau bak penghidup kami pribadi. Tak ukai nakak tu aja. Ukai nakak malam tu aja. Tang Tuhan berlama-lama ya Tuhan Jesus. Nuan me Tuhan ti nyadi ke pemau kami Tuhan. Apai terima kasih awak semua puji, semua basa, semua mulia diberi kami ke nuan siku aja. Terima kasih ke urapan Roh Kudus nuan minyak ti baru diberi nuan ngagai kami. Terima kasih Apai dalam nama Jesus Kristus kami dah besampi. Amen. Amen. Haleluya. Aku ka uh, confirm utai ke datai ngagai Pastor Philip tadi. Amen. Alang udah dipatah ke. Nama jak reti jaku alang. Okay. Uh, alang ya ke balnya ba gate ba gate nya kita kelia alang ti besai. Okay, kah nya udah dipatah ke. Haleluya. Reti nya nadai utai nekul, nadai utai ngejil kitai agi. Lalu siti da gambaran ke ulih ulih sharing tadi immediately lebuh maya nya uh, pastor bejaku tadi leka jaku uh, utai ke sebut iya nya ati ati apai datai ngagai kitai kitai ngagai apai. Lalu Tuhan ngingatka aku ba bup Malakai. Ya, ati apai ngagai anak, anak ngagai apai. Lalu ati apai kitai di serega datai ngagai kitai. Lalu kitai, ati kitai datai ngagai Tuhan, ngagai apai. Nama reti jaku ati kitai datai ngagai apai? Reti nya pengerindu kitai datai ngagai iya. Iya rindu ke kitai, kitai rindu ke iya. Lalu lebuh dua iti tu begulai, ati dua iti tu begulai, nama asil iya? Pengidup. Pengidup ti belimpah. Wow. So ngagai bala ti nemu draw hati, you know, hati uh, gagak draw lalu campur begulai udah nya. Kitai meda, wow, nama utai datai, pengidup utai datai. Amen. So, Tuhan merekat semua, lalu Tuhan merekat baru mabala dedian mega. Lalu, okay, sebedau kitai pulai, now, pergilah, pergilah, bisi ku nyebut ba bala ketuai, okay, uh, okay, sika bisi AGM.